Şar Çolîg ma xwu do ti ver. Ma binê kapalı mend, ma qayîl şar ti ver ma bişinas. Bi en gaye 30 serr vêrcî ma ome Enqere, ma hema newêv, ma ecemîv, tecrube ma çinîv. Zaf tay binê sıkıntı ma virazîyê. Tabî aynona ma ders guret. Par nî pîyarar ma ome Îstanbul, ma fesane dîv. Ma durum xwu binêne kerdiv hol. Emser iz ma ome Maltepe sahilî. Ma tedbîrlî ome, ma hazırlıklî ome. Maqsed ma en program ra eno kî Çolîgij ma ke Îstanbul id, hê gurbet id, ma hesret yin gidermiş bik, weyî ma bivîn. O niyet bîn iz eno kî şar Îstanbul, o şar başka wîlayetun ho Îstanbul id yaşamış bin, ma qayîl ay ma bişinas. Ma wa bêr Çolîg, wa memleket ma bişinas, wa edetun ma bişinas, wa însontîya ma bizon kî ma hê çenêk mesafet, ma çenêk îlerîd. Serrûn verînû binê sıkıntı memleket bî, înson xwu pawitêne, Allah'a şikir a sıkıntı hemen hemen qedîya. Ma ome hem mesaj ena sıkıntı bid, û hem iz ma wazên kî înson batî, înson xerb, bêr şerq, bêr Çolîg, bêr qezûn Çolîg, bêr dewûn Çolîg, cê xwu di bişinas, bizon. Ma yo hew yin muste, ez emîn a kî hewê dîn, ma hîn yin bifetizî, uca ra nîremên. En qey memleket ma yo xizmetêko hol. Ekîbok ma xwu di ard, pêr iz cehd kên, xeyret kên, pêr iz qayîl nomê Çolîg de yo xizmetêko hol bikir, yo faydêkê yin iz ci ros, pêr iz sewdalî Çolîg, Allah sewdê yin dewam bikir. Îtya diz ma gelek îlgî dî, gerek hemşerîn xwu ra, gerek şar Îstanbul ra, Allah pêrin ra razî b. Helê şonî iz, tabî kî tiver id yo xebatêkê ma gereke biv. Ma dêrin xwu vûn, ma guvendê xwu kên. Ege hewa hol ib, hewa musaît ib se. Înşallah ör çar ma hê îtya, înşallah yo di roj ma mind, en di roj iz ma holî ser program xwu kên tamam, ma xatir wazên, ma şîn memleket. En program kumik emekî ci rî est, kumik katkı sunmuş o, kumik destek dawa ci, Allah pêrin ra razî b. Xaseten qaymequm ma, en stand ma emekî gelêk est, gîz yo fedakarî ke, ma yî rî muteşekkir, ma mînetkar. Û Allah şima ra razî b, şima zî gelek xeyret kên. Tabî kî xebatê şima en az gore xebatê ma bena tesîrlî. Ma û şima ma işbirliği bikerse înşallah ma netîcêko hol gên. Allah yardımcı şima, Allah yardımcı ma, Allah marad ma biyar ca. Ez şima rê teşekkür kena, zaf zaf teşekkür kena, Allah yardımcı şima olsun. He. Ma amey Deşten, ma ne amey te yo Bingöl, maşallah, urf edet ma est. Yani Bingöl, İstanbul, Çolîgî ma zaf, maşallah, keyf ma peyen. Hîrî ma etiya. Allah biyawerî. Yani Darenî ayrı, Solaxon ayrı. Daha doğrusu Karlıova ayrı. En qazê ma, ma binê ki Tirkî kên tembora qazê ma. Hakikaten farklı. Ma Darenî olarak ma ayrı ne biraz. Ma binê daha farklı. Vay kay, yani en sahil ko ma Darenî ders, en Maltepe sahili. Pir Darenî işletmiş kin. Keyf çeyen. Te iş adam ma estî, keyf ma yen. En Bingölij ma, gencij ma, sonra ma hey İstanbul, keyf yenî, yen en tanıtım, keyf çepe yen. Şu yen en sahil, awne iş adam ma, Yusuf Erdoğmuş, Sedat Devran, daha doğrusu Cevdet Tartik, yani merdim hakikaten iş adam ma keyf çepe yen. Allah enine bici. Baran Yılmaz wez iş adam ma, wez ma derdim. Çok pek keyf çeyen. Ma tim qayîl en yo tanıtım her ser İstanbul, Ankara. Ma qayîl en ew Adana. Hakikaten Adana merdim, Adana zaf. İzmir, Aydın. Yani Türkiye geneli ma uçmuş buna göre. Allah razı olsun inşallah. Ma zaf teşekkür ken. Şama anî kon dama ma tera teşekkür. Şima ma zaf teşekkür ken. Ser sağ, sağ, şima ma ser. Ma êr çahar o ma omey tiya ruejun şinaşîdayîş Çolîg. O ruejê çaharine înşallah siwa qedîyen. Ruejê ewil wezîr ma, wekîl ma, yo bar hemşêrun ma, pîyorê inik Çolîg dîb, inik tever ra, in reîs beledîye AK Partî Îstanbul, pîyor omey tiya, Allah tira razî b. Ma program xo ewil ma zaf weş vîyarna ra. O êr ruejê çaharina, vîzyêr, perê, perarê, hin sanatkar ma yî lawkun çî vûn, Ayîz ome, Elîşan ome, Servet Kocakaya ome, yo dîna tên ome, êr siwa zî înşallah yên. Yanî hem yin dest eşt ma, hem ma îtya pîyor pîya ma ome îtya. O xaye ma aya ewil ma vûn ma bacar xwu bid sinaşnayîş. Aye diyin ma vûn inîg bacar ma ra, hemşerî ma yo hê Îstanbul de, ehn lez nîşkên bîyêr Çolîg, rê rê serrûn, rê rê aşmûn di hew yên. Ma va wa ayîz bîyêr, wa yo caw qiçalek iz bibse wa cê îna nefes Çolîg bî, semed aye wa ma ome. Aye hîrin îz ma rê na zaf muhîm a. Ma vûn, ma ome îtya biratîyê xwu inê xerb, inê bacarûn xerb, ma vûn ma biratîyê xwu tesîs bikir. Înşallah ma vûn inîg ma nîsinaşnên, inîg îtya ra medya ser ra ma sinaşnên, yo ma yûniş sinaşnên. Înşallah yên îtya ma xwu dûn sinaşnayîş, wextêk ma bisinaş se, ma vûn siwa ra bir înşallah yên bacar ma uca teşrîf kên. O xêr ser in saye dîz ma înşallah him bacar xwu dûn sinaşnayîş, him yo biratî nûn rû tesîs kên, him îz ma îtya ra yo veng xwu dûn eşnawtiş dinya kî Çolîg yo bacarêko bi huzur, yo bacarêko rind, yo bacarêko raş zaf ercîyayo. Ma heta îkê ruejê çaharina, ruejê hewê ewilîz ma 2014 id ma hew fesxane d in eynî faalîyet, eynî program ma kerdib. Uca ez ma bacar xwu dab sinaşnayîş. Û înşallah ma vûn emser hîna zîyed ra qerbalix, hîna zîyed ra milet yena. Û qedog mi va, în hîrê xaye ma yê yên ca. Yo xaye ma ewil, ma Çolîg ûn îtya dûn Çolîgijûn sinaşnayîş. Ma vûn inîg nîşkên bîyêr Çolîg wa Çolîg bisinaş. Ayîg ma medya ser ra yûnî sinaşnên wa bîyêr ma gueştarê ma bikîr, wa bîyêr ma vîn, wa dest xwu bîd dest ma. Aye hîrnîz ma vûn înşallah ma biratîyê şerq û xerb îtya nûn pîyera. Û evûn înşallah em program semed Çolîg ma wa, semed Îstanbul a, semed bütün Türkiye wa, semed însonîyet ya. Allah biçarn xeyr. Teşekkür ken. Alaqa seyîn im, şima alaqa ra memnun mendî yan? Êr çahar û heta îkê ma zaf memnun î. Ma vûn înşallah êro siwa, êro siwa şima zûn. Cumartesi, pazar, cumartesi, pazar id milet dahana zaf yena. Ay ruej hîrînê ewil milet kar gurê xwu dima bî. Zê Îstanbul yo ca dîz her kes nîşke rehet bîyor. Û înşallah ma vûn êro siwa rêk zîrvi ken. Serrê ewil 600 hezar ten umib. Semed fesxane d umib Çolîg bisinaş. Înşallah ma vûn in hew ma aya reqor vîyerên. Înşallah. Ma ez teşekkür ken. İlkini 13-16 Kasım 2014 tarihlerinde Feshane'de düzenlemiş olduğumuz Bingöl Tanıtım Günleri'nin ikincisini şu an icra ediyoruz. 11-15 Ekim tarihleri arasında İstanbul Maltepe'de Bingöl Tanıtım Günleri'nin ikincisini tüm sivil toplum kuruluşlarımızın, resmi kurumlarımızın, bütün bürokrasimizin, vatandaşlar, hemşehrilerimizin katılımlarıyla gerçekleştiriyoruz. Son derece güzel bir program oluyor. Bingöl'ü tüm tarihi, turistik, doğal güzellikleriyle İstanbul'daki tüm İstanbullulara öncelikle, sonra da tabii kendi hemşehrilerimize burada bir tanıtım faaliyeti icra ederek tanıtmaya çalışıyoruz. Amacımız Bingöl'ü yöresel lezzetleriyle, tarihi değerleriyle, kültürel değerleriyle burada tanıtmak, ziyaretçilerimizin ziyaretine açmak, Bingöl'deki hemşehrilerimizin buradaki hemşehrilerimizle bağlantı kurmalarını sağlamak. Yine İstanbul'daki hemşehrilerimizin bir aidiyet duygularını, birlik, beraberlik, dayanışma duygularını artırmak amacıyla böyle bir organizasyon icra ettik. Şu an itibariyle de her şey çok güzel, son derece keyifli, neşeli bir Bingöl günleri icra ediyoruz. Sizlere de bu fırsatı tanıdığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Sizler de gezmişsinizdir, standları görmüşsünüzdür. Sizin aracılığınızla da tüm Türkiye Bingöl'ümüzü tüm güzellikleriyle tanımış olacak. Teşekkür ederiz. İstanbul Bingöl günlerinde tüm Bingöllü hemşerilerimiz çok yoğun bir şekilde buraya geliyor. Biz Bingöl'ü İstanbullu hemşerilerimizin ayağına getirdik. Bingöl'ümüzün kültürü, tarihi, yiyecekleri, yöresel kıyafetleri, yöresel yiyeceklerini hem Bingöllü hemşerilerimize hem de İstanbul'da yaşayan diğer vatandaşlarımıza tanıtmak amacıyla burada program düzenledik. Bildiğiniz gibi birinci amacımız, bu programların düzenlemesindeki amacımız birliği, beraberliği, kardeşliği ve dayanışmayı tesis etmek. Her temas iz bırakır. Biz bu birliği ve kardeşliği tesis etme yolunda çıktığımız bu programlarda çok güzel tepkiler aldık. Vatandaşlarımız, uzun yıllar Bingöl'e gelmeyen insanlar burada Bingöl'ü gördü. Birbirlerini gördüler. Birbirini yıllardır hasret giderdiler. Birbirini göremeyen insanlar birbirlerini gördü. Aileler kaynaştı. En azından çocuklarına memleketi dediği zaman, Bingöl dediği zaman, buranın nasıl bir yer olduğunu çocuklarına gelemeyen insanlar çocuklarına gösterdi. Bu sadece Bingöl bazında değil, illerimizin düzenlediği bu programlar Türkiye'mizin birliği, beraberliği açısından da çok önem arz ediyor. Bingöl günlerimizin de bu birliğe, beraberliğe katkıda bulunduğuna inanıyorum. Destek veren tüm kurum ve kuruluşlarımıza, STK'larımıza, tüm Bingöllü vatandaşlarımıza ve bizleri burada yalnız bırakmayan İstanbul'daki Bingöllü vatandaşlarımıza ve diğer komşu vilayetlerimize, İstanbullulara, herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun. Îşte ma o Çolîg ra ome îtya. Çolîg îşte başka gözle onîyen ca. Ma çi semê biratî, îşte kaynaşma. Îtya Çolîgij est, îşte Karadeniz est, Sinoplu est, Akdeniz, Karadeniz, îşte ma pîyerî ome îşte sinasî falan. Îşte ma orî o tanışmış kên. Yani gerçekten de ma fayda yi dün. Çünkü başka gözle bakmış ma bên. Akabin îşte o Çolîg ma kavurme ma, îşte eymîn ma, kaymak ma, Kadayıf xo ra ayê ma, ma îşte ome îta îkram kên. Înşallah îna şer ser dewamî. Ma îtya ome Bingöl Tanıtım Günleri. Ma yöresel germ, dışdar, ondan sonra tarîxî tanıtmış kên. Zaf hol yo organîze. Ma yanî organîze hol, karabalık, yoğun ilgi esta. Ma îtya misafiran xin germ îkram kên. Ondan sonra ma dıstar, yöresel, yaklaşık 200 serr, yani geçmiş tarih ma tanıtmış kên. Ma şima rê ser şukur kên, semedê tanıtım. Eyvallah. Murat Soysal, şima xêr omê. Ma tîya başkan xo dir omê, ma hên dernekê Taz de. Çar ponc rojî tîya Îstanbul de derheqê naskerdişê Bingöl ser ma omê tîya. Ma ez Bingöl de yo parçey, Tavz eşîretî, dolayısıyla a eşîr ser yo dernekê ma esta, Tavz Derneği. Ma ez Bingöl ra, başkan ma vercu va, ma guêz ard, ma bastîyeq ard, ma germî ard. Ondan sonra ma meşk arda, ma distar arda. En azından îtya ma naskerdiş memleket xo nas biker, ma însan xo nas biker, însan ma îtya zî est. Hem însan ma Bingöl hem însan Türkiye de her taraf ra. Kom yon se sarê çima ma ser yon, ma îtya kültür xo tanıtmış kên, ma gelenek xo tanıtmış kên, ma memleket xo tanıtmış kên. Ay ser derheqê naskerdiş înşallah siva qedîyon. În çar ponc rojon ma ez çita kot ma ser, ma ard ca. Ma TRT 6 şima teşekkür kên. Şima zaf programon weşo virazên. Allah şima ra zî razî b. Teşekkür kena. Tabii ana dorê deyîna ma tiya İstanbul id Bingöl Tanıtım Günleri tertiplemiş ki. Amaç ma, gayê ma gerçekten in pê serran ma ayza ma yo bin nîdîyo, ma tiya o vesileyle ma yên tîhet. Ma sadece Bingölij nê, ayrıca aynı zamanda ma tîyat ay şar İstanbul iz ma misafirperverliği xo, gelenek görenek xo, örf adet xo ma muejnên yiniz, ma însanîyet şar Bingöl ay qezanîye ma tiya muejnên ra. Mumkun mertebe mizafir ma, ma ze yên tiya ma en hol yo çî ma yin kên mizafir. Tabi ma înşallah qayîl sadece ma nîyer tiya, ma tiya yin dir görüşme, ma qayîl yiz biyerên de memleket xo. Ze yênîs tiya ra İstanbul ra cîranan xo xo dir biyarên oja, ma yin mizafir biker, ma yin sarî çiman ser mizafir biker, ma yin dir înşallah ağırlamış bik. Ma anyan zaf warzên, ma zaf qayîl. Ön şekil Ön yargı zî qê memleket ma, qê Doğu ve Güneydoğu, tekî şar muejnên ra, ma ay ra yin bifîn dûr. Tek derd ma, amaç o, ma o. Gerçekten ülke olarak ez ma sıkıntılı yo dönem de, ma qayîl ki en tanıtım günleri ma hem en sıkıntı dönemi ma r yo vesile, ma inşallah biratîyê ma, çî ma daha hol ib, hevaltîyê ma, biratîyê ma inşallah, însanetê ma daha hol ib. Ma ay ser, ma etya inşallah ma van ena ser, ena holî ser, ma memleket xwu, Bîngol xwu, qezan xwu ma tiya hol tanıtmış kê, ma misafirperwerîyê xwu inşallah ma muejna ra van. Tabii memleket ma gerçekten weş, memleket ma hol, pê Yüzen Adayı, pê Mutluca Şelaleyi, değişik değişik işte tarihi eseri. İnşallah ma qayîl etya ra, kam qayîl o bîr memleket ma, ma yin sarî siman ser misafir biker. Ma yin ilgi alaka muejnîn, ma yin rênê bişraw inşallah.